Bukete nomor Bapak Sia, logo nomor 300. Saya sorhok tu silang mi Yesus ing anakku, mual nama baur bisi ima inumoku. Pujoku paima sogo saha tau I ende honoku. Iha poros aku, saya sima rohami unang tula kau. Waki ima pujoku paima sogo saha tau I ende honoku. Di bagasan sadar galup na mangulu jalan na porsia diaw na so tukamate ibana sa leleng na martani ang mahina ali di bata ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami madok mulia pero hami tuado pamu Tuhan di saluhut na pasupasum na nilihom mo di hami ganut marsada-sada bope di bagasan habot ni roha hami Tuhan nang inanami na makabaluhan ama namyo nagimuni. Alay di pakulingi hatam do kami di bagasan manugot ni Arion. Di parsirangan nami di padagingon rakdohot na tuwa-tuwa namyon. Dilihok ko di hami Tuhan pakirimon na mangulo. Dilihok ko di hami pos ni Roha. Alani Tuhan marsigatong tuhodo hami. Hodo na mga turbon ngulo nami Tuhan. Alani i. Loas mahami totong kasahaton na sa ngulo nami tuwado pamu asa humatuhan na madungani mamasumasuhan. Ali Tuhan di pakakok ni mata ni Arion di namarlopitangat kami ro jojo tuwado pamu di ulaw na habatahon na hupatupahami di bagasan tikyon o bartu para sa rimatwaon ni natuatuon o matuhan na maniroy amata raja inata sori pada dohot saluhut na akan aku ngudi pugu ni alamanon. Pematuhan na mga lihon na pulapul na sumurong na marharoruasi ako. Pargugoy, apuli, jalaleho dinas. Marpakirimon na mangulo, tuwado pambo na simbadiyay. Tuhan dinamamuka sa hatro dinamangujungi ulaw nami di bagasan sa daryon. Rapo ko mahami Tuhan.
Jana totong lehod di kami damai, kolongmu na so tarasami. Ali Tuhan de bata ama nami, hubuak kami ditanyang nami Tuhan, saluhut na kaya nakon paparan nama namion, Poma namia di bagasan rohan ang pikiran na sida, asa di bagasan bulus ni rohan na sida Tuhan, pasahaton na tua-tua namion, jana totong di bagasan pas ni rohan. Ato ngali Tuhan tiroy mahami, jala rapoko mahami Tuhan di bagasan sa darion. Jumolo urasi kami Tuhan siya sa pangalasyon nami, ang sa tamahami gabena kahalongan niya Tuhan. Jalo matangi ang pangiduan nami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Do tolong ni rohani dia bata ama. Do parsauran nito di porbadia ma na madungani hitaon. Olat nyon sahat roding salini. Amin. Sa tabi